Continuait tal volêsi un ben di fradis. No stait a dismenteâsi di vierzi la puarte a ducj. Fasint cussì, cualchidun al à losât, cence savêlu, i agnui. Visaitsi di chei che a son in preson, come se o fossis lôr compagns di preson, e di chei che a patissin, stant che ancje vualtris o sês tun cuarp destinât a murî. Il matrimoni che al sedi rispietât di ducj, e il liet nuviçâl che al sedi cence magle. Chei che a fasin porcariis o adulteri a saran judicâts di Diu. Tignît lontane de vuestre vite la avarizie. Contentaitsi di chel che o vês, parcè che Diu al à sigurât: No ti lassarai e no ti bandonarai gran. Cussì o podìn dî cun fiducie: Il Signôr al è il gno jutori, no varai nissune pôre. Ce podaraial fâmimo l'om? Visaitsi dai vuestris sorestants, che us àn contade la peraule di Diu. Viodint ce esit che al à vût il lôr mût di vivi, cirît di vê une fede compagne de lôr. Jesù Crist al è simpri chel, îr, vuê e simpri. No stait a lassâsi menâ fûr di strade di dutrinis diferentis e stranis, parcè che al è ben che il cûr al sedi sostentât de gracie, no di mangjativis, che no ur àn zovât mai al di chei che lis àn paradis jù. Nô o vin un altâr che no àn nissun dirit di mangjâ chei che a servissin la tende. Di fat, i cuarps dai nemâi, che il prin predi al puarte il lôr sanc tal santuari pai pecjâts, a vegnin brusâts fûr dal campament. Par chel ancje Jesù, volint fâ sant il so popul mediant dal so sanc, al à patît fûr des puartis de citât. Saltìn fûr mo ancje nô dal campament e anìn viers di lui puartant la sô infametât, parcè che nô no vin ca jù une citât di stâ simpri, ma o cirìn chê a vignî. Ufrìn alore di un continuu a Diu, mediant di lui, un sacrifici di laude, ven a stâi ce che al salte fûr dai lavris che a laudin il so non. No stait a dismenteâsi di fâ dal ben e di spartî la vuestre robe cun chei altris, parcè che a son chescj i sacrificis che Diu al à agrât. Ubidît ai vuestris sorestants e stait sot di lôr, parcè che lôr a veglin sore di vualtris, come un che al à di rindi cont. Ubidît, par che a fasin chest cun gjonde e no gemint, che no us zovarès nancje a vualtris. Preait par nô. O crodìn di vê la cussience a puest e o vin voie di compuartâsi ben in dut. Us invidi a fâlu ancjemò di plui, par che jo puedi jessius tornât il plui prest pussibil. Il Diu de pâs, che al à fat tornâ dai muarts il gran pastôr des pioris, midiant dal sanc di un pat eterno, il Signôr nestri Jesù, che us rifinissi in dut ce che al è ben par che o podeis fâ la sô volontât, e puartâ indenant in vuatris ce che lui al à agrât, midiant di Jesù Crist. A lui la glorie tai secui dai secui. Amen. Us prei, fradis, acetait cheste peraule di racomandazion, ancje par che no le ai fate lungje. O vês di savê che nestri fradi Timoteo al è stât liberât. Se al rive in curt, us viodarai insieme cun lui. Saludait ducj i vuestris sorestants e ducj i sants. Us saludin chei da l'Italie. La gracie che e sedi cun ducj vuatris.